Yazan Tamimi og fjölskylda hans verða ekki flutt úr landi að svo komnu máli, segir embætti ríkislögreglustjóra. Fjölskyldinni er mjög létt. Níu eru látnir og nokkur hundru særðir eftir að talstöðvar í fórum Hezbollah í Líbanon sprungu í dag. Þjóðarleiðtogar óttast allsherjar stríð milli Líbanons og Ísraels. Sjúklingar fá aukið aðgengi að eigin heilbrigðisupplýsingum samkvæmt nýrri Evrópureglugerð. Hún heimilar að þeim verði deilt í vísindaskyni þvert á landamæri. Sauðfjárbóndinn fær ekki fyrir lambskrokkinn eftir að meðalkostnaður af búrekstrinum hefur verið reiknaður. Flestir bændur stunda aðra vinnu til að ná endum saman. 5 ára nemandi í Bakkaborg í Breiðholti vígði ramp númer 1300 í dag með skólafélögum sínum. Stefnt er að þeir verði orðnir 1500 eftir hálft ár. Komið sæl. Mikil breyting til hins betra varð á hugum fatlaðs 12 ára drengs frá Palestínu og fjölskylda hans í dag þegar þau fengu að vita að embætti ríkislögreglustjóra geti ekki flutt fjölskylduna til Spánar fyrir 20. og 2. september. Þann dag færist ábyrgð á málum fjölskylduna til íslenskra stjórnvalda. Fjölskyldan er það vonum ánægð. Í svari síðdegis frá ríkislögreglustjóra við fyrirspurn fréttastofu framhald málsins eftir að flutningur palestínsku fjölskyldunar var stöðvaður að beiðni ríkisstjórnarinnar, segir meðal annars að baki hverja fylgdar sem mikill undirbúningur, meðal annars náið samráð við yfirvöld í móttökuríki til að tryggja faglega móttöku. Meðan við þann tímaramma sem almennt er gefin til undirbúnings er ljóst, segir í svari ríkislögreglustjóra, að ekki verður að flutningi fjölskyldunar að svo komnu. Þar sem frá að með næstkomandi laugardegi mun fjölskyldan geta óskað eftir efnislegri meðferð umsóknar sinnar alþjóðlega vernd hér á landi. Hver voru viðbrögð fjölskyldunar þegar þú sagðir þeim þessi tíðindi? Ja, þau voru bara tilfinningarík. Þeim er mikið létt af þessum fréttum og ég vil þakka ríkislögreglustjóra fyrir að láta okkur vita þessu. Að þetta standi ekki til vegna þess að biðin og óttin var þeim óbærilegur. Hvað tekur nú við? Ja, nú tekur við að ég gerir ráð fyrir að umsóknir þeirra alþjóðlega vend á Íslandi verði teknar upp að nýju og í stað þess að það verði kanna hvort að ég senda það til Spánar að þá verði kanna og rannsökuð staða þeirra í Palestínu og með vísan til fyrri mála, fordæma, að þá telja nú nokkuð víst að þau fái hér alþjóðlega vend á Íslandi í kjölfar þessa. Nú liggur Yazaninni á barnaspítala hringsins. Hvernig líður honum? Ég heyrði nú ekki reyndar í honum núna þegar ég tilkynnti fjölskyldunni þessa fréttir, en mér skilsamt að hann hafi brosað og verið glaður þegar hann heyrði þetta og mjög létt. Hann er búinn að vera stressaður og líða illa í þessari óvissu og þessari bið. Þessar aðgerðir lögreglu tóku mjög á hann og hann er viðkvæmur andlega. Þannig að þetta var mjög gott og vinsanlegt að ríkislögreglustjóra að láta hann vita þessu núna. Rannsókn á morði á 10 ára stúlkunni er í Krýsuvík og sunnudagskvöld miðar vel að sögn Gríms Grímssonar yfirlögregluþjóns. Hann segir að faðir stúlkunnar hafi verið yfirheyrður í dag. Þá hafi einnig verið talað við nokkurt fjölda fólks, bæði fjölskyldu og aðra sem vitni, til að reyna að fá skýrari mynd af því sem gerðist. Grímur segir að málið sé bæði viðamikið og flókið. Minnst 9 eru látnir og yfir 300 særðir eftir að talstöðvar í fórum Hezbollah-liða í Líbanon sprungu í dag, degi eftir að þúsundir símboða sprungu. Þjóðarleiðtogar hvetja ríki í Mið-Austurlöndum til stillingar og að allt verði gert til þess að koma í veg fyrir stigumögnun átaka. Óttast er að árásirnar geti leitt til allsherjar átaka á þessum slóðum. Robert Jóhannsson, þetta eru mjög óvenjulegar árásir. Vitum við hverju standa á bakvið þær? Nei, við vitum það ekki svo það sé staðfest, en spjót Líbana og þeirra helstu bandamanna á borð við Íran beinast að Ísrael og leyniþjónustu þeirra sérstaklega Mossad. Mm-hmm. Og ráðamenn í Líbanon voru harðorðir í garð Ísraelsmanna í morgun, sögðu meðal annars að árásina sýndu grimmd þeirra gagnvart mannkyninu. Mm-hmm. 12 fórust í árásunum í gær og mörg hundruð þurftu að leita á bráðamóttöku. Mm-hmm. Og við skulum heyra hvernig bráðalæknir í Beirut lýsir ástandinu í gær. Mm-hmm. Well, the least I can say it has been a nightmare. Probably this is the worst day of my life as a physician.
I believe the number of casualties and the type of damage that has been done is humongous. Unfortunately, we were not able to save a lot of eyes. I can tell you that probably more than 60% to 70% of the patients ended up with eviscerating or removing at least one of their eyes. And we're talking about young population, about patients in their 20s. En Róbert, árið 2024 og það eru margir sem spyrir sig af hverju Hezbollah sé ennþá að nota símboða og talstöður. Já, þeir færðu sig úr farsímum yfir í símboða í fyrra vegna þess að þá grunaði að Mossad einmitt væri að rekja farsímuna þeirra. Og það erfiðar að rekja samskipti í símboðum og talstöðum heldur en í farsímum. Mm-hmm. Og margir hafa velti fyrir sér hvaðan Hezbollah fékk símboðana líka. Þeir voru keyptir af tævönsku fyrirtæki sem segir þá framleita fyrirtækinu BAC Consulting í Ungverjalandi. Mm-hmm. Það hins vegar skúffu fyrirtæki með aðsetur í íbúðarhús í Budapest og ekki með eina aðstöðu til að búa til símboða, það svo ungverskra stjórnvalda. Mm-hmm. En hver hafa viðbrögð Ísraels og alþjóðasamfélagsins verið? Ísraelsmenn hafa ekki tjáð sig beint sprengingarnar eða árásirnar en þeir hafa hins vegar flutt talsverðan herafla að landamærum sínum að Líbanon þar sem þeir segja að þungamiðja stríðsins sé komin. Og aðrir leiðtogar fordæma flestir árásirnar, þeir eru meðal Josep Borrell, yfirmaður utanríkismála Evrópusambandsins og Antonio Guterres, aðalframkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna. Og Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, tjáði sig í dag stöðuna á blaðamannafundi með utanríkisráðherra Egyptalands. Mm-hmm. Þar sagði meðal annars að Bandaríkin hafi ekki komið nálægt árásinni og að hvatti til að komið yrði í veg fyrir stigmögnun átaka. Mm-hmm. We're focused on getting this ceasefire over the finish line. That would also, I think, materially improve the prospects of actually defusing the situation in northern Israel and southern Lebanon, particularly creating an environment in which people have the confidence to return to their homes, the tens of thousands of displaced people in Israel as well as in southern Lebanon. Getting the ceasefire would facilitate getting to that kind of agreement, and that's clearly the best path forward for everyone involved. Samkvæmt nýrri evrópskri reglugerð sem í bígerð gert ráð fyrir að sjúklingar fái meiri aðganga heilbrigðisupplýsingum sem safnaðir þá í heilbrigðisþjónustunni. Einnig verði heimild í vísindaskyni að deila dulkóðuðum upplýsingum þvert á landamæri. Reglugerðin sem nú býður formlegrar staðfestingar hjá Evrópusambandinu talin hafa gildi fyrir EES-svæðið og þar af leiðandi hér á landi. Meginreglan hefur verið sú að fólk hefur ekki átt rétt á gögnum sig sem safnað í vísindarannsókn. Ef að þau sem gögnin stafa frá vilja ekki fá upplýsingar sitt eigið heilsufar, mikilvægar upplýsingar sitt eigið heilsufar sem koma fram í vísindarannsóknum, að þá þarf það fólk að draga samþykki sitt sérstaklega tilbaka. Þannig verður í raun gert ráð fyrir að fólk vilji vita. Í staðin fyrir að í okkar lagaumhverfi núna, að þá það þannig að einstaklingurinn þarf að sækjast eftir þessum upplýsingum. Reglugerinn gerir þó ekki ráð fyrir að hægt verði að fá aðgang að öllum heilsufarsupplýsingum sem kunni að verða til. Heldur verði þær að vera mikilvægar. En hvað eru mikilvægar upplýsingar? Og þetta á bara eftir að meta og þetta verður á hendi hvers ríkis fyrir sig. Það verður Íslendinga eða Íslands að ákveða hvað teljist mikilvægar heilsufarsupplýsingar. Þá sé einnig álita mál hvort veita eigi upplýsingar eitthvað sem kunni að gerast í framtíðinni. Bæði í heilbrigðisréttinum og í heilbrigðissiðfræðinni að þá ekki talið forsvaranlegt að veita upplýsingar lífsógnandi sjúkdóma sem ekki meðferðartækir. Sauðfjárbóndin fær ekkert fyrir skrokkinn af lambinu eftir að meðalkostnaður af búrekstrinum hefur verið reiknaður. Afkoman misjöfn milli búa, en almennt stunda sauðfjárbændur aðra vinnu með búskapnum til að ná endum saman. Sauðfjárbændur eru að sækja fé á fjall þessar vikurnar og tími slátrunar og sölu dilka framundan. Afrakstur búana þetta árið að koma í ljós. Á Halldórsstöðum í Eyjafirði 720 kinda bú. Fjárbíllinn kominn í hlaði þriðju ferðina á fjórum til að sækja lömb í slátrun. Þau selja tæplega 950 dilka í haust. Ég var leit nú að verðskrána þegar þú hringdir og mér sýnist að við sem að fara yfir 1000 kallinn svona í meðaltal.
eftir aðeins eftir flokkum og þetta er búið að potast upp undanfarin ár en betur málum kannski ef að maður á að segja alveg sáttur sko. Ragnar er sannspár kílóverð fyrir kjötið en það segir ekki alla söguna. Ef skoðuð er verðmyndun á einum dilk miðað við 17 kg skrokk er brútt og verð til bóndans 34.500 krónur. Þegar breytilegur kostnaður er dreginn frá er framleiðin tæp 20.000. Fastur kostnaður dregur hagnaðar niður í 6.600 krónur og afskriftir og fjármagnsliðir í búrekstrinum þurka út tekjurna fyrir dilkinn. Ráðgjafa miðstöð landbúnaðarins bendir þó á að aðstæður milli búa eru misjafnar og afkoman geti verið ólík. Við þurfum að fá meira meðan að umhverfi sem við erum í er eins með háu vaxtastigi og öðru og flest allir sauðfjárbændur hafa aðra atvinnu með til þess að láta þetta ganga. Ég sæki 100% vinnu annað alla virka daga, því miður. Það var náttúrulega best ef maður getur bara verið hérna og sinnt sínu. Auk þess að Ragnar bifvélavirki og rekur vélavextaði heima á bænum. Afurðaverð hefur hækkað síðustu ár, en margt annað vinnur þar á móti. Maður er ánægð með það sem er búið að gerast, en sko, það er bara eins og allt annað í þjóðfélaginu, það er allt hækkandi og vaxtastigið er erfitt fyrir okkur. En þrátt fyrir allt er engan bilbúa þeim hjónum að finna. Framtíðina segja þau vera í búskapnum. Þetta er hans mikið vinna. Já, þetta er býsna og sérstaklega álagssímunum voru haust þá. Veit maður ekki að miklu öðru, sko. En þið eru ungi bændur og hér er framtíðin? Já, það er svo leiðis. Troll, vopnað gervigreind, fjarki sem spila golf og fjölbreyttar vörur unnar úr aukaafurðum í sjávarútvegi mátti sjá í Fífunni í Kópavogi í dag þar sem íslenska sjávarútvegssýningin er núna haldin. Íslenska sjávarútvegssýningin á 40 ára afmæli í ár. Hér kennir ýmissa grasa, tæki sem nota gervigreind til fiskveiða og fyrirtæki sem vinna að því að hámarka nýtingu sjávarfangs. Tækninýjungar í fiskveiðum og fiskvinnslu voru áberandi. Þar mátti sjá vélar sem innfalda ferlið í vinnslunni, brjóta saman kassa og flytja vörur milli færibanda. Tækni nýtist einnig við veiðarnar sjálfar. Danskur prófessor hefur þróað tækni sem segir sjómönnum nákvæmlega hvað kemur í trollið hjá þeim. So we have developed a troll camera together with a Danish company so we can put that down and then use a communication cable like for instance the one that Hambiland has behind me here so we can get clear images of the catch that's going in. Tæki notar myndgreiningu til að sjá hvaða tegunda fiski fer í gegnum trollið og hversu stórir fiskarnir eru. The next step in this development will be to use this developed AI that describes the species and the sizes and combine that with active selectivity systems so that the fisherman simply can more or less program what he wants to catch. Á sýningunni mátti einnig sjá vörur sem unnar eru úr aukaafurðum sjávarfang sem annars væri hent. Fæðubótarefnin frá Eilíf nýta kollagen úr fiskroði, kalkþörunga frá Bíldudal, smáþörunga frá Algalíf og kísil úr heitavatnsafallinu frá Helliseyðarvirkjun. Og öll hráefni koma frá sjálfbærum auðlindum, víða land. Svo eru vörurnar framleiddar á Grenivík, þannig að þetta er íslenskt í gegn. Og í Fífunni í dag fengu grindvísk fyrirtæki sérstakt rými. Grindvíkingur sem vinnur hjá fyrirtæki sjávarútvegi segir engan bilbug að finna á bæjarbúum. Þetta eru kannski þau fyrirtæki sem eru að reyna að halda lífi áfram í Grindavík því að þar er lífæðin okkar, þar er fiskurinn og þar viljum við vera áfram og halda áfram. Og þetta er náttúrulega bara besta höfn landsins og er náttúrulega bara besti bær landsins og verður það aftur. Sigurður segir reksturinn hafa verið þungan fyrir fyrirtæki frá Grindavík sem orðið hafi að færa rekstur sinn og finna sér húsnæði annars staðar. Hans fyrirtæki er í Hafnarfirði en verið er að setja upp aðstöðu í Grindavík líka. Og við erum bara orðið vönusu og fólk er farið að þekka þetta og nú er það að klára að girða af allar þessi helstu hættur í bænum, þannig að við sjáum ekki því fyrirstöðu að reyna nörfára vikna að geta glætt bæinn ennþá meira í lífi. Mikill skortur er á lesefni og einfaldri íslensku, segir höfundur smásagna og æðskildu máli. Þær eru notaðar í íslensku kennslu bæði hérlendis og erlendis og voru teknar upp sem hljóðbækur í síðustu viku. Karítas Hrundar Pálsdóttir hefur búið í nokkrum löndum og hefur þar af leiðandi öðlast töluverða reynslu af tungumálanámi. Hún hefur kennt íslensku sem annað mál við Háskóla Íslands og í Japan. Hún áttaði sig fljótt á því að víða er notast við einfaldar sögur í tungumálakennslu, en hér á landi var ekkert sambærilegt til.
Þess vegna skrifaði hún tvær bækur með smásögum sem sérstaklega eru ætlaðar þessum hópi lesenda. Sögurnar eru svona íslenskar hversdagssögur. Þær kynna svolítið íslenska menningu og gildi en já, eins og dagatal bendi til þá er þetta mikið þannig hátíðsdagar og svona hversdagsdagar. Það verið að kynna svona hátíðir eins og þorrablót og svo er sláturgerð. Það sem að mér finnst lýsa árstíðanum best á Íslandi er svolítið birtan og myrkrið á veturna. Þannig að þar er líka talað hvernig er að lifa í svona landslagi. Ákveðið var að taka bækurnar upp sem hljóðbækur, þar sem valdir voru lesarar með ólíkan bakgrunn, hvað varðar aldur, kyn og uppruna. Raddirnar eru fjölbreytar. Í hljóðbókunum má heyra bæði norðlensku og sunnlensku en einnig íslensku með kanadískum, þýskum, frönskum og pólskum hreim. Hvað er öðruvísi við að lesa sögur á auðskildu máli? Já, það er náttúrulega aðeins hægar gert. Það er bara einfaldara svona einhverju leiti. Þú veist, mér finnst það mjög gaman af því að ég er ekki mjög hraðlesin sjálfur, þannig að mér finnst gaman að lesa sögur svona hægt og gefa hverju orði gaum, góðan gaum og öllum setningunum líka. Ég veit ekki, er þetta í fyrsta skipti sem þetta er gert, það er bara, mér finnst þetta alveg rosalega jákvæður hlutur að fólk geti leita í svona sögur, hlustað og lesið leið og æft sig. Auðvitað viljum við öll að við getum talað íslenskuna saman og hún verði öðru fólki sem kemur annað stað frá, jafn dýrmætt og hún er okkur. Ég líka teki eftir því í sundi að útlendingar verða smeykir þegar að vera rigna. Rampur númer 1300 var vígður í dag við hátíðlega athöfn í Bakkaborg. Nú geta þau sem nota hjólastól rennt sér inn og út úr leikskólanum eins og ekkert sé. Það var stór dagur í leikskólanum Bakkaborg í Breiðholti í dag þegar Franek, 5 ára nemandi þar sem notar hjólastól, vígði nýjan ramp inn í húsið. Ertu spenntur að geta núna bara rentir inn og út, eins og ekki tjá? Já. Já. Er það góðu dagur í leikskólanum? Takk. Takk. Er gaman í dag, krakkar? Já. Já. Þessi rampur er rampur númer 1300 og er hluti af verkefninu Rampum upp Ísland sem Haraldur Þorleifsson er hvatamaður að. Markmiðið er að 1500 rampar verði komið í notkunum allt land fyrir 11. mars á næsta ári. Þetta er mjög stór dagur fyrir okkur og ekki síst fyrir Franek okkar sem er byrjaði hérna eins og hálsás og fjölgar, hefur það alltaf fjölgað hjá honum sko hjálpatækjarum og nú svo síðast okkar hjólastól og nú kemst hann hérna út og inn, næstu því hjálpalust. Þannig að þetta er já, þetta er mikill og stór dagur fyrir hann og fyrir öll börn og fullorna sem þurfa að nota hjólastól og er að koma hingað til okkar. Og að sjálfsögðu var boðið upp á köku í tilefni dagsins sem Franek sjálfur fékk að skera. Og Bergsteinn, hvað ætlaði þið að bjóða upp á í kastlösi kvöldsins? Við ætlum að fjalla þjónustu við fólk með fötlun, við ætlum að fjalla mál Óskars Kemp sem þar stöðu og umönnun eftir að hann var fyrir heilaskaða í slysi árið 2019. Hann fekk NPA-samning fyrir 3 árum en hann hefur ekki verið fjármagnaður. Þannig að hann fær ekki umsamda umönnun. Þannig að álagið lendir á fjölskyldunni. Ræðum við eiginkonu Óskars. Svo ætlar Heiða Björg Hilmisdóttir formaði velferðarráðs að koma til okkar í sjónvarsal og ræða fara yfir þetta mál. Og svo endum við í Kaupmannahöfn þar sem Íslenski dansflokkurinn tók þátt í að vía nýja danshöll. Frábært, við missum ekki því. Takk fyrir það, Bergsteinn.
En við gáum núna til veðurs vegna þess að fram eftir degi á morgun þá verður suðvestan kaldi eða stinningskaldi norðvestan til á landinu með skúrum en annars staðar verður fremur hægur vindur, þurrt og bjart veður. Hiti verður á bilinu 5 til 12 stig yfir daginn en allvíða frost inn til landsins í nótt. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Á laugardaginn mætast Víkingur og KA í bikarúrslitum karla í fótbolta annað árið í röð. KA-menn vilja ná í sinn fyrsta bikarmeistratitil en Víkingar í þann fimmta í röð. Fyrsta umferð meistradeildar Evrópu heldur áfram í dag. Sparta Prag fekk Salzburg í heimsókn í markaleik. Og réttarhöldin yfir Manchester City eru farin af stað. Lögfræðingurinn Jóhann Skúli Jónsson rýndi í stuðuna með okkur. Og áður við kveðjum ykkur þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Yazan Tamimi og fjölskylda hans verða ekki flutt úr landi að svo komnu máli, segir embætti ríkislögreglustjóra. Fjölskyldinni er mjög létt. Níu eru látnir og nokkur hundruð særðir eftir að talstöðvar í fórum Hezbollah í Líbanon sprungu í dag. Þjóðarleiðtogar óttast allsherjarstríð milli Líbanons og Ísraels. Sjúklingar fá aukið aðgengi að eigin heilbrigðisupplýsingum samkvæmt nýrri Evrópureglugerð. Hún heimilar að þeim verið deilt í vísindaskyni þvert á landamæri. Sauðfjárbóndinn fær ekkert fyrir lambskrokkinn eftir að meðalkostnaður á búrakstrinum hefur verið reiknaður. Flestir bændur stunda aðra vinnu til að ná endum saman. 5 ára nemandi í Bakkaborg í Breiðholti vígði ramp númer 1300 í dag með skólafélögum sínum. Stefnt er á að þeir verði orðnir 1500 rambarnir eftir hálft ár. Þá þessum fréttatíma að ljúka. Nú komum það íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og svo meði líka senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofun ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Með okkar augum, 14. þáttaröð þessara margvelunuðu þátta sem hafa vakið athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Mikilsverð skáldverk eru danskir þættir þar sem farið er ofan í kjölin á þekktum dönskum skáldsögum. Annáll 632, portugalski spennuþættir sagfræðiprófessor sem er sérfræðingur í dulritun og fornmálum. Þegar hann er fenginn til að ráða dularfull skilaboð, hefst atburðarás sem gæti breytt heimsögunni. Börnin í þokunni, vietnömsk heimildamyndum Dí sem er 13 ára stúlka sem býr í fjallaþorpi í norður Vietnam. Hún tilheyrir ættflokknum Hmong, þar sem venjan er að stúlkur giftist mjög unga.